Piastowani dziecek. Ja w tych moich artyklach, roztomajtych osprawkach mocka pisał o piastowaniu, ale i wyćwice, jakie przynależą się dzieckom i nie ino im. Pisałem na tym przykład w tych geschichtach takich jak nie być soreniem, jeśli potrzeba młodziokom wyćwiki, a dzisiaj poosprawiam sam zdziebko o piastowaniu dziecek, o jej chowaniu. My są wszystko przecąż dziecio tamtych ojców ze pierwszej połowy XX wieku. Toż tyś posłuchajcie, jak to było. Jo, moje braciki, resztę szpikoli ze mojej ulicy przetrowialiśmy te nasze dzieciństwo na obrzeżach miasta, kajsik na kraju dziedziny i belekaj. Byliśmy schowane na taki szimel, w który psychologom śni się zaobyć we fachmońskich sumeryjach. Na te bogi nasze ojce blank nie wiedzieli i że są, wiecie, patologicznymi ojcami dla swoich dziecek. My też nie mierkolwaliśmy i że my są patologicznymi dzieckami. W tej słodkiej niewiedzy przyszło przetrowić nam we całości nasze dzieciństwo. Teroski wspominamy ze mankulium nasze pofertane lata 50. i 60. Wszystkie my przynależeli do takiej zidlungowej Räuberbandy i mogliśmy się bawić, używać na rozstolicznych samtejszych budowach. Kiedy platfus wbił się papiok albo szpymol, mamulka go wyciągali, dezynfekowali, bolok wodą zekali. Na drugi dzień zaś targali mnie na ta budowla dalszy się bawić. Mamulka nie dergotali ze strachu i że się pozabijemy. Wiedziała, co tatulkowy posek genau poradzi nauczyć wszystkich regli bezpieczeństwa na placu. Nie wszystkie bajtle szpikole łazili do ochronki, ale żadne też ojce nie tropili się, co będziemy, jak to teroski się szykownie godo, unieskorzeni we rozwoju. Żaden też nie lotał za nami ze copką i halstuchem i nie sprawdzał, jeśli my się za tela nie zgrzoli. Ze wszystkimi sezonowymi choróbskami zmogała się nasza starka. Do jej ringowaniu się ze grychpą był knobloch, tyj ze szprytem i rubo pierzina. Dzięki temu nigdy nie stwierdzono u nas zapalenia płuc albo anginy. Bali doktor też u nas nie bywał, wtedy też nie miał szansy nic stwierdzić. Stwierdzali to zawsze starka i żaden też by się nie opoworzył zawrzeć starka do heresztu za roczenie dziecek szprytem, a nolewką na szprycie. Do lasa deptaliśmy zawdy, kejno my mieli na to szkrapka. Jedliśmy brusiny i bery na wtore najstali szkorzej sorniki albo ryżokudły. Mamulka się nie tropili i że wećko nos jakiś ich wilk, albo zarażymy się ścieklizną, albo hajsik skapnymy, zaczasnymy się. Kiejmy się sam już zaklechtali do lasa, tuż też i nas od pewnikiem wrócimy. Powrót po śniewku był nadrodzony, ale stażikowym polskim ze koplą ze II wojny światowej. Kiedy zaś sąsiad łapnął nas na habieniu jabłek, sam wymierzał nam sztrofa. Sąsiad nie gorszył się na pichnięte jabłka, a ojciec nie gorszyli się o zastąpienie go we obowiązkach wychowawczych. Nie skorzył ojciec ze tym sąsiady, jak zawdy szli na laga piwa. Żaden też nos nie pomogł we odrobianiu zadania domowego, kiedy już napoczliśmy pendalować do podstawówki. Ojce stwierdzali, że kiedy już łoni skończyli szkoła, to też nie muszą kuni nas odwracać eteroski. Bez lato fyrtaliśmy na rynerowach albo na inszych kołach, nad rzeka albo kajsik nad jaki rybniok. Majorentne nos blank nie wachowali. Żaden też nos się nie utopił, bo każdy też poradził pływać i nie potrzeba mu było specjalnych lekcji, co by się tego knifu naumieć. Bez zima zaś ojciec bajslował nam szlichtada ze koniami, umie to było za starą Warszawą i zawdy też siłone ze uciechą na skrętach urychrali brali szpunk. Lecy kiedy też sonki nasze rule zachoczyli o strom, grodka, bo o jaki pot i w tym co szlatywali my na zim. Żaden nie ślimtał, chociaż wszystkie my się deczko strochali. Majorentne, dorosłe nie miarkowali ku czemu są ochroniacze albo helmiska. Kalnioki, zole, zadrobnięcia, boloki byli u nas blank einfachowym zjawiskiem, a szkolny pedagog naisto nie posywał nas kulitego do familijnego psychologa. Żaden nam nie oznajmiał, jak wybrać numer na MO. Pamiętacie, co to było MO? Co by kapnąć na ojców, co by ich zakapować. Na przecąż radzi by my skorzystali z tej wiedzy. No ale posek był wtedy dobrą pomocą dydaktyczną, a policja zajmowała się ino zachami majorentnych albo rapsikami i hacharami.
Swoje młodziokowe zachy załatwialiśmy einfachową chają szarpacką na szachcie albo na pniokowych pasionkach. Ojce trzymali się od tego pozdaleku i żaden z nas nie trafił z kolidego do Zuchthausu, do jakiego poprawczoka. We sobota na odwieczerz ostawaliśmy same doma, ojce wykludziali się kajsik do kina albo teatru i blank nie potrzano było w ten czas żadnej kindermeili, bo przecież po całkiem dnioszku przetrowionym na placu tak by tak szlimy moreśnie nynać. Psiok łaził z nami i to blank bez hondelajny i malkorba. Wysłał się kaj chciał, stał kaj chciał i żaden nos z tego nie absztychował, żaden nos nie żduchał. Rustyż przysznalowaliśmy tego psioka licą od żelazka i pokwanskaliśmy się z nim na szpacer, wiecie co by miał kierować, szanowne państwo, ze pudlem. Nie skorzył zaj ojciec, zabinował nos, skręplował sznurą i też wykludził nos na szpacer. Zwrócili my wartko temu psiokowi jego swoboda na zawdy. Nie było w tym czasie jeszcze u nas psów, takich rasów psów zabójców. Mogliśmy ale tykać wszelijako roztomajto gadzina i wszystkie naokoło zwierzoki. Żaden też nie miarkował blank, co to są choróbska od zwierzęce. Same też staliśmy na dworze, bez zima trzeba było iść stać zatkiem do wiatru, co by się do imentu nie obejrzeć, albo se tego swojego interesika nie przeziąbić. Każdy bajtel to wiedział, no przecan, jakoś by inaczej, żaden z nas też niż korzy nie oszpluchtał ręcysków. Ja wszystko wiem, na ludziach się znam i o kultura mieszkańców dbą. Ty co niedawno kupią się bryka, to w doma głośno puszczą muzyka, a ten za ścianą, co nie lubi dzieci, to pędzi bimber i rozrzuca śmieci. Mnie to stresuje, bo chamstwa nie znosza, więc zaraz dzwonia i na nich donosza. Bo nie jest richtig blokowy szpieg, wiem co się dzieje w kole mnie. Co gorzy sąsiad w piwnicy, no to mi pasuje i to mi gro. Bo nie jest richtig blokowy szpieg, wiem co się dzieje w kole mnie. Co gorzy sąsiad w piwnicy, no to mi pasuje i to mi gro. Szkoda, że już podglądać nie mogę, od tego stania boli mnie noga. Siedza się w oknie i podsłuchuję, a potem wszystko skrzętnie notuję. Każdego dnia rano z tobą do boju, to mi zostało z tamtego ustroju. Kiedyś za młodu w Ormo służyłech i za szpiega się tam szkoliłech. Bo nie jest richtig blokowy szpieg, wiem co się dzieje w kole mnie. Co gorzy sąsiad w piwnicy, no to mi pasuje i to mi gro. Bo nie jest richtig blokowy szpieg, wiem co się dzieje w kole mnie. Co gorzy sąsiad w piwnicy, no to mi pasuje i to mi gro. Teraz się wszystko wokoło zmienia, nikt mej profesji już nie docenia. I od tego zmieniać nie potrzebuję, więc dalej chodzę i podsłuchuję. Bo jo jest richtig blokowy szpieg, wiem co się dzieje w kole mnie. Co gorzy sąsiad w piwnicy, no to mi pasuje i to mi gro. Bo nie jest richtig blokowy szpieg, wiem co się dzieje w kole mnie. Co gorzy sąsiad w piwnicy, no to mi pasuje i to mi gro. No ja lubię. No muszę wszystko wiedzieć, to jest dobra robota. No a po to, że się tego uczą, no. Ja, takie coś to mi pasuje, no ja.
Staro sąsiadka, którą mianowaliśmy szandarą albo herpą, goniła nos kryką. Cięgiem też łaziła byle kaj na nos skargować. Ojcy ale kazali nam się jej kłoniać i godać pozdrowione i smyczyć jej sprawunki. Wszystkim starym heksom musieli mi godać pozdrowione, a każdy majorentny poradził na nos te pozdrowienie wymusić. Starzyk dawali zwolo, co by my się mogli sztachnąć jego fajwką. Zatem głośno się chichrali starzy, kie powykrzywiali ci się nam gęby. Od tego czasu trzymaliśmy się pozdaleku od tej fajwki. Skokaliśmy ale radzie ze balkonu na odległość, albo ze szranku na aprykol. Chyby pucowanie z korzy spuścił nam sąsiad. Ojciec postawił mu, ale dobro laga we szynku. Do szuli, niektórzy musieli deptać i 1,5 kilometra. Ojciec twierdził, co mieszkamy temu poblisku, Blankole, bo on musiał pendalować i bez 5 kilometrów. Żaden ale nos nie odprowadzał gnosku szuli. Każdy genau wiedział, co przynależy deptać lewą zajtum ulicy i nie zawlazować pod autoki, bo już będą doma chyba jak stodiosku. Współczuliśmy, użolaliśmy się nad kamratem ze naprociwka, bo on musiał pendalować do muzycznej szuli. Ja też musiał. Był ino 5 lat stary. Ojce innych dziecek byli oburzone treźnieniem i krzywdowaniem bajtla w tym wieku. My też. Ważyliśmy się obiady, ze deszczówki piosku trowy buncu, ale też obiadaliśmy się starcynnym kołocem ze posypką do bezprzytomności i też żaden nie rachował nam kalorii. Żuchlaliśmy jeden kałbumin na zmiana bezporadni i żaden się nie brzydził. Czkaliśmy też do ospuku nieoszpluchtane obsty direkt ze strumów i słepaliśmy woda ze ulicznej pompy kole naszej 17. Żaden skóry tego nie kypnął, żaden nie umrzył. Ale bezsolkie dzieciństwo żaden nam sztyc nie godał i że my są ciacianymi aniołkoma. Majorentne genau miarkowali, ile będziemy się tą godką gańbić. Musieliśmy ale kusikować starotanta welico na powitanie, bez ślimtaniu i bez wycierania fresy rękowym. Żaden też nie bawił się ze starką, kindermeidlą albo mamulką. Do wszelijakich gracek mieliśmy się wzajem. Żaden też ze majorentnych nie chroniono nas przed złym światem. Kiedy szliśmy się bawić, musieliśmy se dawać radę same. I mieliśmy pniochowe bajtle ino pora regli i mustrów do spamiętania dla wszystkich. Byli one jednakie. Okrom nich swoboda była naszą własnością. Wychowywali nas, dawali nam wyćwika też sąsiady, stare heksy, cufalowe przechodnie i kamraty ze starszejszej klasy. Ojcy ale też chętliwie przyjmali hilfa cufalowych wychowawców. I wiecie, wszystkie przeżyliśmy do siela, a żaden nie trafił z nas do heresztu. Nie wszystkie są bildowane, a nie każdy studiował na uniwersytecie, ale każdy z nas ma swój fach w gracy. Niektóre łobabili się albo wydali i dziecka wychowują podług modernych teroski pouczków psychologów. Blank nie opoważyliby się być tymi patologicznymi ojcami. Są już teraz mocka bardziej ucywilizowane. My, dziecka z naszego familiokowego placu, przajemy naszym ojcom za to, i że w ten czas blank jeszcze nie wiedzieli, jak przynależy nas dobrze wychowywać. To dzięki nim przetrowiliśmy nasze młode, smarkate lata bez ADHD, bez bakterii, psychologów, zecnionych kindermeidli, żłóbków i zabrzydłych szpilplaców, szulsztundów baletu. A nam się sztyc wydawało, co nam ojce i wszystkie majorentne wszystkich obronią i do ostatka wszystko szperują. Oj, więc pnioków.